Дзауы районы культурӕйы хӕдзары цы мадзал уагъд ӕрцыд, бӕрӕгбоны цытӕн уый райдыдта бӕстӕйы сабырдзинад хъахъхъӕнгӕ йӕ цард чи радта, уыцы фӕмардуӕвӕг ӕфсӕддонты рухс ном иу уысммӕ мырӕй алӕугӕ ссарынӕй. Дыууын ӕртыккӕгӕм февралы кад кӕнӕм ӕфсӕддонты хъайтардзинадӕн, кӕцыты ӕнувыддзинад, хъӕбатырдзинад ӕмӕ хъайтардзинад сты патриотизмы бӕрзонд дӕнцӕг, банысан кодта йӕ раныхасы Дзауы районы администрацийы культурӕйы хайады сӕргълӕууӕг Санахъоты Анжела. Хочу сказать огромное спасибо всем матерям, сестрам, братьям, женам, всех защитников, которые сегодня защищают нашу землю. И огромное спасибо тем родителям, которые потеряли своих сыновей. Мы все вместе с вами скорбим и всегда будем помнить о них и не забывать. Концертон программӕ сси хъӕбатырдзинад ӕмӕ патриотизмы гимн. Сценӕ зӕлыдысты зӕрдӕмӕхъаргӕ ӕмдзӕвгӕтӕ, ӕвдыст цыдысты хореографион ӕмӕ музыкалон номыртӕ. Концерты архайдтой зарӕггӕнджытӕ Санахъоты Алан, Къӕбысты Маир, Кокойты Александр, Тыбылты Диана, Лалыты Альберт ӕмӕ ӕндӕртӕ. Свобода нам дороже жизни. Идем вперед, когда зовет Родина мать. Верны мы долгу и отчизне. Хъусдард здӕхт ӕрцыд Уӕрӕсейӕн сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы раззаг рӕнхъыты цы ӕфсӕддонтӕ ис, уыдонмӕ. Дзауы районӕй рацӕугӕ лӕппу Бежанты Федор дӕр фӕмард йӕ хӕст хӕст ӕххӕстгӕнгӕ тохы быдыры. Йӕ номарыны нысанӕн зарӕг сыххӕст кодта Санахъоты Алан. Зарӕджы ныхӕстӕй ныффыста Федоры хӕстӕг Гасситы Арон. Фӕллайгӕ карз тохты нӕ кодтай. Тас ин ӕхсӕв нӕ зыдтай ды. Тахтӕй-иу дымгӕйау иу разӕй. Худинаг дӕ сӕр ӕппын нӕ хастай ды. Концерты фадат уыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕн се ппӕтӕн дӕр бузныджы ныхӕстӕ зӕгъынӕн, бӕстӕйы хӕдбардзинад, территориалон ӕнӕхъӕндзинад хъахъхъӕнынмӕ ӕмӕ йӕ ӕдасдзинад ифтонг кӕнынмӕ цы хайбавӕрд бахастой, уый тыххӕй. Чертхъоты Регина, Кокойты Анжела, Тедеты Лиана, информацион рауагъд «Абон».